Kuv yuav los tham ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg qub qub na. Yog dab neeg tiag tiag, ntuj thaum ub tiag tiag, puag txheej thaud. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu ua Yeej Xyom Kim thiab zaj laug ntxhais nkauj ntawm. Kuv yuav los muab tham rau saum YouTube los yog saum huab saum cua rau peb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom me tub yaus uas tseem nyiam mloog dab neeg rau hauv YouTube los yog hauv saum huab saum cua. Kuv thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias nej ho soj qab taug lw mloog seb lub paum kawg lub ntsis nws ho mus zoo li cas. Lub sij hawm ntawd nws yog puag txheej thaud xwb, neeg tseem txuas tau dab lus, dab tseem txuas tau neeg lus na. Zaj thiab peb tib neeg no nws tseem yog phooj yog ywg, tseem yog neej yog tsav, tseem sib yuav tau. Yeej Xyom Kim txiv no hu ua ib tug yawg hu ua yawg Tsuj Puam no, nws yog ib tug neeg loj siab muaj peev xwm ua laj ua luam, ncig rau teb rau chaw, mus rau zaj teb rov los. Yeej Xyom Kim txiv no thiaj yuav tau Yeej Xyom Kim niam zoo nkauj heev, los yug tau Yeej Xyom Kim. Yeej Xyom Kim yug tau Yeej Xyom Kim tib leeg xwb, tsis muaj txoj hmoo. Tsuj Puam tus poj niam thiaj tau tag lub neej tso Tsuj Puam thiab Yeej Xyom Kim nkawd los ua lub neej ua ntsoj ua ntsuag. Yawg Tsuj Puam no nws thiaj li txiav txim thiab los yog thiaj txiav siab hlo hais tias tsis yuav poj niam dua ib zaug ntxiv lawm, tsuas yog muaj rau nws tus poj niam ib leeg xwb. Nws thiaj los tu nws tus me tub Yeej Xyom Kim no thaum tseem yau yau txog rau 5 lub xyoos. Nws mus ua laj ua luam mus rau zaj teb, nws thiaj mus cog tau phooj ywg rau zaj laug. Zaj laug kuj muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm muaj li 3 lub xyoos thiab. Nws thiaj coj Yeej Xyom Kim mus qhaib zaj laug ntxhais nkauj ntxawm ua Yeej Xyom Kim tus poj niam, tiam sis nkawd ob tug me nyuam tseem yau tsis tau hlob. Ces muab qhaib tso tseg, Yeej Xyom Kim txiv rov coj Yeej Xyom Kim los nrog Yeej Xyom Kim nyob. Tu tu Yeej Xyom Kim nce txog rau li 12 lub xyoos, Yeej Xyom Kim twb tiav ib tug me nyuam tub hluas los yeej tseem coj Yeej Xyom Kim niaj hnub mus xyuas zaj laug ntxhais nkauj ntxawm, coj mus tham ua nkauj ua nraug pib sib tham ua si lawm. Los txog rau ib lub sij hawm tsis ntev ntawd yawg Tsuj Puam txawm ntes tau mob tsis zoo, nws thiaj li tau tso Yeej Xyom Kim tseg. Ua ntsuag nyob rau ib leeg txom nyem siab txom nyem ntsws tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ces lub sij hawm ntawd Yeej Xyom Kim ua ntsoj ua ntsuag, Yeej Xyom Kim twb tiav txiv hlo muaj li 20 lub xyoo ntawd lawm, tiav ib tug txiv neej yawg kiag loj siab muaj cag, neeg loj neeg siab heev, hais lus nkig nkuav, muaj xoom, nws tsim nyog ib tug neeg ua nom ua tswv. Luag noj tsiab peb caug, yuav txog caij noj tsiab peb caug luag sau dej sau taws ua zom ua zaws. Yeej Xyom Kim los nws yeej yuav npaj siab yuav mus sau dej sau taws. Yeej Xyom Kim thiab Ntxawm nkawd thaum ntawd nkawd yeej ua nkauj ua nraug sib nkag siab lawm, tiam sis tsis muaj kwv tsis muaj tij, niam thiab txiv tuag tag, tsis tau mus coj Ntxawm los noj tshoob noj kos. Tseem npaj lub siab hais tias noj tsiab peb caug yuav mus txiav dej txiav taws los npaj yuav mus coj Ntxawm los nrog nws nyob. Luag noj tsiab peb caug ua zom ua zaws, luag thiaj li mus sau dej sau taws yuav los npaj. Yeej Xyom Kim thiaj li kwv ib rab taus puag tim lub roob, muaj ib tug ntoo qhuav loj loj, peb Hmoob hais tias luaj nkaus lub tsu cawv. Ces Yeej Xyom Kim thiaj mus ntov tsob ntoo ntawd yuav coj los txhib ua taws tsiab peb caug. Yeej Xyom Kim thiaj mus ntov ib hnub tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ntawd puab vaj dua nrab zog xwb, Yeej Xyom Kim rov loo los lawm. Ces Tag kis Yeej Xya Kis rov mus txog, cas tsob ntoo twb nqawm tas lawm thiab. Thaum ntawd mas sib txeeb nws twb tuaj mus quab yuam yuav zaj laug ntxhais nkauj ntxawm txeeb Yeej Xya Kis tus poj niam lawm. Yeej Xya Kis tus poj niam ntxhais nkauj, zaj laug ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws thiaj los ua rau tsob ntoo ntawd kom nws rov qab nqawm, Yeej Xya Kis thiaj tuaj mus ntsib tau rau ntxawm thiaj pom ib pliag. Ces mas sib txeeb no tuaj mus hais ces zaj laug tus tub hlob hu ua Looj no tsis pom zoo rau mas yuav Yeeb vim yog txiv twb muab qhaib rau Yeej Xya Kis puag thaum tseem yau yau, nkawd muaj tsib lub xyoos thiab peb lub xyoos lawm, tsis pom zoo yuav pub rau mas yuav, mas thiaj li muab Looj ntes tau coj mus kaw rau ib lub qhov ntuj, lub qhov ntuj tob tob coj mus kaw rau hauv. Yuav coj mus, thaum twg coj tau ntxawm mus txog yuav tso Looj los koom dej koom cawv, yuav txhaum dej txhaum cawv rau Looj yuav zeem ua neej ua tsav. Zaj mas nws yog quab yuam mus li ntawd. Ces hmo thib ob ntawd lauj, ces Yeej Xya Kis rov mus txog, cas tsob ntoo twb nqawm tag li qub lawm thiab. Yeej Xya Kis thiaj li tias, Ua cas nag hmo kuv twb ntov yuav vau es hnub no tseem rov qab nqawm tas thiab, yuav cas ntov txog qhov qub. Yuav mus xawb pem tej nram tej los yuav nyuab thiab, lub sij hawm tseem tsis tau txog 30 thiab ces tam tseeb kuv sim rov qab ntov dua thiab seb. Yeej Xya Kis thiaj rov qab txiav txim siab ntov ib hnub ntawd ua dua nrab kiag yuav luag vau thiab tsis vau rov los lawm. Ces tag kis rov mus txog, ua cas ntoo nqawm tas lawm thiab. Yeej Xya Kis thiaj li los npaj dej npaj txhuv noj khoom noj khoom haus lauj, thiaj rov qab kwv tau mus tam tseeb kuv sim ntov hmo no kuv sim pw zov seb yog tus sam zeej dab tsi ua. Yeej Xya Kis thiaj mus ntov ib hnub thiab tsob ntoo ntawd dua nrab zog yuav luag vau tsaus ntuj. Yeej Xya Kis thiaj tuam ib nyuag phoob suab rau ntawm hauv paus ntoo, de nuj tsawb los vov rau pw zov. Txog kiag ib tag hmo, ntuj mas dub nciab ho, cua nplawm ntws nplooj xyoob nplooj ntoos ya ci nkuj ho, hnov nrov nroo ntws puag pem roob los, cua twg nkaug ib yav cav txoob los xav tib tag nres nkaus rau ntawm Yeej Xya Kis ib sab os, lub paus ntoo ntawd ua tus taws ya liab pes vog, ua cas ntsia no los nres nkaus tib tug luaj nkaus li yav cav txoob ho, taub hau tuaj kub rib ho, qhov muag mas luaj nkaus tais phiab ho, tus niag qhov ncauj qhov ntswg ua tib pawg mas rhiab neeg tsis rhiab lauj, tes taw mas nrha ris cuag taw qaib tsis thooj taw qaib mas taw tsov tsis thooj taw tsov lem coj lem cees. Ces Yeej Xya Kis thiaj li ntsia nraub qaum no ua cas muaj ib tug hluas nkauj hnav ces tsho dawb dawb lub tiaj dawb dawb nyob saud. Yeej Xya Kis thiaj xav zoj tau tias yeej yog niag ntsej muag no ua rau Yeej Xya Kis thiaj li laug lub sij hawm ntov tus ntoo no tsis vau li ntag lauj no ces Yeej Xya Kis yog yeej tsis paub tias yuav tuaj txeeb tau ntxawm thiab no lauj, yog Yeej Xya Kis cia li tsa hlo rab taus tib teg mas sib txeeb ntawd ces xub qwb ces mas sib txeeb nkuag nkuav nqis hav, nrov nroo ntws cuag toj pob tu cuag li nkaus cav txoob ces pob zeb pob ntoos pob ca mas tsuas hnov nrov nroo diaj toj pob liab pes vog nqis hav lawm ces Yeej Xya Kis thiaj li pw ib hmos kaj ntug tag kis sawv los xyuas ntuj, toj pob mas pob liab pes vog nkaug rau pog nram kwj ha lawm ces Yeej Xya Kis thiaj li los xyuas ntawm hauv paus ntoo no ua cas muaj ib nkawg khau dawb dawb nyob ntawd yog ntxawm txhais. Ces Yeej Xya Kis thiaj paub tias yog li ntawd ces ntshe luag tus no yog tuaj txeeb tau ntxawm lawm ntag lauj, ntxawm thiaj li ua tsob ntoo no kom nkawm es kuv thiaj tuaj zov es thiaj li paub tias yog luag coj ntxawm los mus lawm lauj no ces Yeej Xya Kis chim chim tu tu siab, tsis muaj niam tsis muaj txiv ces Yeej Xya Kis thiaj taug txoj lw ntawd qab, taug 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 mus txog rau puag nram tiaj no cas nkaug rau sab tid lawm, mus txog tid no cas muaj ib lub qhov ntuj. Qhov ntuj tob tob dub nciab rau nti lawm xwb ces Yeej Xya Kim thiaj li mus tu hmab. Tu hmab txuas tau peb hnub peb hmo ces Yeej Xya Kim thiaj dauv hmab ces nqis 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 mus txog rau puag hauv os. Ntxawm nyob rau puag hauv, Ntxawm nyob puag hauv ces Ntxawm cia li los qeem nkaus rau Yeej Xya Kim hais tias, Yeej Xya Kim, koj yuav tuaj ua dab tsi luag heev li os? Luag tseem tsis tau xeev xwb tseem ntoo mob lawm. Ces Yeej Xya Kim hais tias, Ntxawm, tsis vim koj kuv tsis tuaj, vim koj kuv li tuaj. Ciaj los wb ob leeg ciaj, tuag wb ob leeg tuag. No ces Yeej Xya Kim thiaj nrog Ntxawm nyob. Nrog Ntxawm nyob ces mas sib txeeb tseem mus ntoo mob qhov Yeej Xya Kim xuas tau tua ntawd ces tseem tsis tau zoo ces mas tseem mus ntoo mob rau nram niag zeeg tiaj pw tau ib tiaj nkaus. Ces hmo ntawd Yeej Xya Kim txiv txawm los ntaus ib tug npau suav rau Yeej Xya Kim hais li no, Me tub Yeej Xya Kim, tag kis koj taug lub hav no lawm pob pem nawb, mus txog pem muaj 12 tug ntxhuv thiab ib tug nqaj tooj loj loj nyob pem, koj mus muab 12 tug ntxhuv ntawd luj noj tag koj nqa tus nqaj tooj nkaug daim xib zeb loj loj rab nqaj tooj tsuam na. Es muaj ib rab ntaj nyob hauv, koj lauj rab ntaj ntawd los mus koj thiaj yeej luag mog. No ces Yeej Xya Kim tsim dheev los ua cas kab nas noog quaj ua zom ua zaws lauj, kaj ntug txoog, cas yuav ntaus ib tug kub hnyiab zoo li no ne. No ces Yeej Xya Kim thiaj li tsis qhia rau Ntxawm thiab ua twj ywm xwb. Ntxawm, koj nyob es kuv mus plob sab lawm. No ces Yeej Xya Kim thiaj li mus taug lub hav ntawd taug taug mus txog rau puag pem hav os. Mus pom 12 tug ntxhuv thiab tus nqaj tooj luj nkaus tus ntaiv nyob rau pem. Yeej Xya Kim mus diaj ces nqaj tooj yeej tsis ua zog. Yeej Xya Kim luj kiag tau rau tug coj los ua noj tag nrho, tus nqaj tooj yeej tsis ua zog. Rov los mus luj kiag rau tug noj ntxiv tag nrho, nqa hlo nqaj tooj sib khav nkaug kiag daim xib zeb, tsa hlo lauj rhe rau rab ntaj zaj luaj nkaus daim nplooj tsawb liab. Yeej Xya Kim ruam lub roob ruam lub hav los txog ntua, lawv los mas sib txeeb qab mus txog ntua nram tiaj mas sib txeeb tseem mus pw tib tug liab ploog luaj nkaus yav cav txoob cov txoob liab. Sawv daws tho tho pem kev qab tsuas coj los hau rau npua noj ntawd, luaj nkaus yav cav txoob liab mas tus niag taub hau mas luaj nkaus niag kub liab os. Tib tug niag qhov ncauj qhov ntswg mas ua pawg ua lug mas muaj txog xya yim cuaj lub qhov ntswg, ho muaj luaj nkaus tais phiab ntsais dub doom ho, taub hau tuaj kub rib. Nws yuav ruam tsis ruam, nws yuav ntse tsis ntse, nws ob tog qhwv ob tog ple. Ces Yeej Xya Kim os, niag tes taw, Yeej Xya Kim ntsia niag tes taw os nrha ris ho, nkhaus coj nkhaus cees, taw qaib tsis thooj taw qaib, taw tsov tsis thooj taw tsov. Ces Yeej Xya Kim tsa hlo Yeej Xya Kim rab ntaj rau, niag mas sib txeeb ntawd tseem tsis tau xeev. Niag qhov muag ntsais dub doom dub doom yeej tsis tau xeev, rhiab Yeej Xya Kim dhau lawm ces Yeej Xya Kim tsis paub hais tias xyov yog nws yuav xyuas Yeej Xya Kim ua ntej los yog Yeej Xya Kim yuav xyuas nws ua ntej thiab ces qhov muag pheej ntsais dub doom rau Yeej Xya Kim thiab ces rhiab dhau ces tua tsis tau lawm ces Yeej Xya Kim rov loo los. Yeej Xya Kim txiv txiaj ntshis los ua ib tug me noog quaj kiag tim ntug hav tuaj hais tias, Yeej Xya Kim, tsuag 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 tsuag, koj tsis tsuag tsuag luag theev los txog, koj nqaij yuav zoo cuag dej, txha yuav zoo cuag ncuav, Yeej Xya Kim. Yeej Xya Kim xav zoj tau tias ua cas tus me noog dab tsi ho yuav quaj li no ne. Rov loo ruam lub roob ruam lub hav mus txog ntua, tsa loo rab ntaj rau los mas sib txeeb loj dhau lawm, niag qhov muag luaj nkaus niag tais phiab ntsais dub doom rau thiab Yeej Xya Kim thiab. Xyov yog nws ntsia ntsoov Yeej Xya Kim xwb, xyov nws yuav muab Yeej Xya Kim xyuas ua ntej thiab los cas no ces Yeej Xya Kim rhiab dhau lawm tua tsis tau thiab lauj. Rov loo ruam lub roob ruam lub hav rov loo los thiab, Yeej Xya Kim txiv los rov txiaj ntshis ua tus me noog quaj li qub thiab. Yeej Xya Kim, tsuag tsuag, koj tsis tsuag tsuag es luag theev los txog, koj nqaij zoo cuag dej, txha yuav zoo cuag ncuav mas. Yeej Xya Kim xav zoj tau tas tseeb tus me noog dab tsi ho yuav quaj li no, ruam lub roob ruam lub hav rov loo mus txog ntua thiab. Yeej Xyawv Kim thiaj li tib ntag rau ces mas sib txeeb taub hau tu nrho lauj, ntshav mas ntws puv peb roob peb hav. Xyab loo mas puv, niag mas sib txeeb mas tuag puv tau ib niag tiaj mas chev ua yim cuaj ntug. Ces los txog ntua ces Ntxawm txawm hais li no rau Yeej Xyawv Kim tias, Yeej Xyawv Kim, koj twb tuaj pab tau kuv lawm, koj twb muab luag tua tuag lawm, ces kuv ua ntej lawm koj mam lawv qab los mog. Zaum no koj nrog kuv mus tsis tau, koj muab luag tua lawm ces ntaiv ntuj luag kaw qhov rooj es koj mus ces ntaiv ntuj yuav los es koj nyob es puv ib tsuag 13 hnub es koj mam li yuav los na mog. Tsis puv ib tsuag 13 hnub ces koj los ces ntaiv ntuj yuav los es koj los tsis tau. Ces Ntxawm ua ntej los, Yeej Xyawv Kim nyob ces Yeej Xyawv Kim nyob tau cuaj hnub xwb, Yeej Xyawv Kim los peb nce peb tuam los peb theem ntaiv ntuj los tsis tau thiab lauj. Yeej Xyawv Kim rov loo mus nrog lawv mus rov loo mus hlais mas sib txeeb cov niag nqaij coj los ci noj. Hlais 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 mas cov niag nqaij coj los ci noj ces nyob nyob no noj ces nqhis dej mas twb muab zaj laug ntxhais nkauj ntawm tus nus tub looj ntawd coj los kaw rau hauv lawm, kaw rau ib niag qhov tsua ces muab niag pob zeb los lob mus nraws rau ces Looj tawm tsis tau los lawm. Looj nyob hauv mas muab kaw yuav txhaum dej txhaum cawv. Ces Yeej Xyawv Kim mus hlais nqaij los yeej ci noj nqhis dej, zej taub tsuab nrog dej npluj npliv npluj npliv. Ces Yeej Xyawv Kim thiaj li mus nim no tua qhov ncauj cug cov niag dej zej taub tsuab ntawd ces yog mas muab Looj kaw rau es Looj tsau quav tsau zis xwb, tib niag kua quav zis nrog los mus xwb, ua zej taub tsuab, dej zej taub tsuab nrog los mus. Niag qab ntsev tsiav lauj, ces Yeej Xyawv Kim haus haus tsis zoo, Yeej Xyawv Kim yuav yees os. Yeej Xyawv Kim xa peb nrig rau niag pob zeb ntawd nrov doog diaj, nrov ntseeg nkaus ces Looj nyob hauv ces Looj thiaj tias, Koj yog neeg los yog dab os? Es koj ho tuaj ua nroo ntws nraum koj es yuav mob kuv taub hau ua luaj. Yeej Xyawv Kim thiaj tias, Kuv yog neeg hos, es koj ne, koj yog neeg los yog dab thiab? Kuv yog zaj laug tus tub hlob hu ua Looj no, niag mam sib txeeb tuaj txeeb kuv muam ntxawm, kuv tsis pom zoo, mam sib txeeb muab kuv ntes coj los kaw rau hauv no, coj kuv muam ntxawm los yuav muab kuv txhaum dej txhaum cawv. Ces Yeej Xyawv Kim thiaj tias, Kuv yog koj yij Yeej Xyawv Kim tag los mas, kuv twb tuaj tua mam sib txeeb tuag lawm no. Ces Looj thiaj li tias, Yij Yeej Xyawv Kim yog koj no ces koj taug lub kwj ha no lawm pob phev na, es koj mus muab 12 tug ntxhuv noj tag, ua noj tag es koj kwv rab nqaj toog los es koj nkaug lub daim pob zeb no tawm los mus, lub pob zeb no tawg es kuv thiaj tawm tau los mus es wb thiaj mus cuag tau kuv muam ntxawm no. Ces Yeej Xyawv Kim thiaj ruam lub roob ruam lub hav mus txog ntua rau puag pem os. Kwj ha pem ces thiaj li mus muab 12 tug ntxhuv lug noj tag nrho kwv hlo tus nqaj toog los txog ntua nkaug kiag lub pob zeb tawg rhe ces tawm plaws Looj hauv los ces luaj nkaus li mam sib txeeb thiab lauj. Taub hau tuaj kub rib os, mas tib tug ntsuab xiab, mam mas yog zaj liab, Looj ces ho yog zaj ntsuab. Tib tug luaj nkaus li os tus qub thiab ces qhov muag ntsa dub doom thiab ces Yeej Xyawv Kim tsa hlo Yeej Xyawv Kim rab ntaj rau. Ces Looj tias, Yij Yeej Xyawv Kim, yog koj tua kuv ces koj mus cuag tsis tau kuv muam ntxawm lawm na, yog koj txhob tua kuv es wb thiaj mus cuag tau kuv muam ntxawm no. Ces Yeej Xyawv Kim thiaj li tso ntaj tseg ob tug sib qawg quaj tag. Ces no Yeej Xyawv Kim thiaj tias yuav ua cas wb thiaj mus tau. Ces Looj thiaj tias koj caij kuv ces wb mus xwb tiag. Ces thiaj li Yeej Xyawv Kim plhawv rau saum Looj dab qaum ces nkaug nkuav los lawm, los txog ntua tom pas zaj. Ces Looj txawm hais rau Yeej Xyawv Kim hais tias, Yij Yeej Xyawv Kim, wb nyob ntawm no, wb txhob txawm maj mus, wb da dej tso wb mam mus mam muab kuv coj mus kaw kaw rau rau quav rau zis, kuv tsw tsw quav tsw zis li. Wb mus da dej tag wb mam mus na, koj nyob ntawm no kuv mus da dej. Kuv da dej, kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj, yog tias lawv xub plhws kuv taub hau ces koj tsis laib kuv muam ntawm lawm na mog. Yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj txog es lawv xub plhws koj taub hau no ces koj thiaj laib kuv muam ntawm na. No ces tub Looj nqis loo rau pas zaj, ces tub Looj ua zaj sawv nto ntuj plaws, zaj sawv nto ntuj plaws ces niam zaj Lug thiab zaj Looj nkawd pom ces nkawd thiaj tias, Ntuj, yog wb tus me vauv Yeej Xyov Kim mus tso tau wb tus me tub Looj los lauj. No ces zaj Lug thiab niam zaj Looj thiab ntawm lawv sib twj khiav tuaj lauj, khiav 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 tuaj txog tom pas zaj ces no lawv xub tuaj plhws Yeej Xyov Kim taub hau lauj, plhws Yeej Xyov Kim taub hau tas ces lawv mam mus plhws Looj taub hau ces thiaj coj Yeej Xyov Kim thiab ntawm nkawd coj los ua niam txiv, coj los ua txij ua nkawm, los koom dej koom cawv los ua tshoob rau nkawd mas nkawd mam los ua niam txiv pw thawj hmo, zoo tsis zoo mas pam puab cheeb npua tas, ces thiaj li los muaj rau peb Hmoob. Yeej Xyov Kim thiaj mus yuav tau zaj Looj ntxhais nkauj ntxawm los tsim noob neej rau ntiaj teb no ces thiaj li maj mam faib zuj zus los mus ces peb Hmoob thiaj muaj coob zuj zus coob zuj zus. Ces yog zaj dab neeg no yog xaus li no na ib tsoom phooj ywg los ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog kuv zaj dab neeg no lawm kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nej ho npaj siab mloog kuv tseem yuav tham lwm zaj txuas ntxiv no lawm tom ntej. Kuv tham cov dab neeg qub qub xwb, kuv tsis yog tham cov dab neeg tshiab tam sim no na. Ok.